Estoy esperando los adaptadores y otras cositas más de Temu que lleguen hoy en la tarde. No creo que eso vaya a ser un ¿cómo se llama esto? Open box. Cuidado, se me olvidó el término. Pero sí quiero hacer otro Temu que pedimos sobre 20 artículos, Actriz y yo. Algunos son para viajar porque vamos a viajar en las próximas 3 semanas. Algunos son para la casa y algunas son para producción acá atrás. Así que de eso sí queremos hacer un Temu haul, un video abriendo y viendo los paquetes, nuestras primeras reacciones, cuestión de calidad y si era lo que estábamos esperando o no. Vamos a hablar de precio, le vamos a dejar las fotitos de cómo se veía en el anuncio y ver si realmente se ve así en persona y hace lo que decía en la descripción.